Footwear? Ay, footwear. Footwear. Brand ng sapatos na. Footwear. Puma. Lakas mo na po. Kasi ano? Nike. Apa. Sam. Tiger. Tiger look. A6. Ano daw? Blue. A6. Ano ba ito? Footwear? Brand ng sapatos. Jordan. Basic, some basic. One. Nike. Click na lang. Hoka. Hoka. Merrell. Ulo ng word balance. Ano isa pa? Nagsusuka. Japan surplus. Footwear. Ano? Footwear. Footwear yun. Nakalagay na tayo. Daya mo. Islander. Oh, may sapatos sa Islander. Footwear yun. Tagal na nun na. Shoe Mart. Chumar. O, lahat ng sapatos, andun. Pamili ka, ano lahat? Something yellow, something yellow. Ngipin nga. Ball. Yellow. Ball. Balloon, oh, hindi. Ayaw mo? Hindi, baseball. Yun lang. Jailwalking. Pedestrian. Ang jailwalking. P. Jailwalking yan. P. Lemon. Melon. Yellow ba yun? Ba yun? Yellow yun. Dami-dami yellow. Mango. Wow. Wow, English. Nawala na M. Egg yolk. Waking yum. Wow, something yellow, something yellow. Water na may food color. Okay. May pa bang S? At the beach. Sun. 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 Water. Melon. Watermelon. Beach din, lagay mo. Beach hat. Tubo. Money. Hindi yan makapunta ng beach na walang pera. Tent. Tent. Ben. 11. Tent. Kaya mo dyan pindutin na yan. Billions. Ang hirap naman. Di, Village. Marami yan. Village. Camellia, Village yun. Sa gano'n na ulo. Village. Mga gano'n. Okay. Next. Something flat. Okay, something flat. Tire. Chest. Oh. English. Gulong, gulong. Dalawang gulong yun. Gulong-gulong. BB, ito BB. Huwag ka na mahiya. Ano yun? Pwede pa yan. Pwede pa yan. Hindi pa nagagamit yan. Something flat. Ikaw na. Hipon. Hipon? Ano yun naman? Pag ganun. Pag-ilagos. Flat, something flat. Ito, Okay. plato. Wala na na. Things with wheels. Things with wheels. Crazy. Car. Toyota. Gusto mo pa ganun ikaw na. Bike. Rocket. Ano gulong nun? Paano dadalhin sa ano yun? Sa... Papasok yun eh. Hindi, dadalhin mo sa... Aeroplano yun. Walang gulong. Walang gulong yun. Lamborghini. Wow. Airplane. Kia. Waterboat. Brand yun na. May gulong. Jet. Honor. Things with wheels. MD.